Hello viewers khan, sob bhal ase koi kena akha ase. Kunuba manu tu na, tai kote bohibo, tai boha jaga te tu manu laga biya koi thakibo. Tai kun logote bohe, tai boha manu ke loi kena manu ke chukuli mari thakibo. Manu para ekta kotha koile tai duita tinta extra hali kena manu laga biya koi thakibo. Hoile bi apni kiman manu laga biya koi thakile bi na, apni nimite eku labh napabo de, ulta apni loss hobo. Etu para para tak manu laga biya tu nokobi de. Aro apni manu laga biya nokoa age te na, apni laga biya bi ase koi kena bhabna kuribi de. Apni manu ke chukul namara age te na, apni nopuncha manu laga age te, manu laga suku te, apni laga weakness tu bishi thakibo. Apni laga biya tu bishi thakibo hoile bi, dusra manu para tu apni nopuncha, apni biya nokoi tu na. Hoile bi apni tu manu biya thakile bi nathakile bi, manu laga biya koi thakibole tu apni laga adat hoi jaise. Etu para etu laga adat charibi de koi kena manu laga biya koi thaka aro chukuli mari thaka khan ke koa ase de. Aro moi la viewers khan kunuba eneka thakile na, ami khan bi change kuri kena bhal phale hi manu laga naam kobo lage de koi kena moi la viewers khan sob ke koi di ase de. Bye bye.